La lluvia caía despacio sobre un camino polvoriento de Huentitán el Alto. Eran los años 50 y el olor a tierra mojada se mezclaba con el humo de las cocinas de leña que escapaba por las ventanas de adobe. Allí, en ese rancho humilde, corría descalzo un niño de mirada grande y voz tímida, Vicente Fernández Gómez. Nadie imaginaba entonces que aquel chamaco pobre, con pantalones remendados y guitarra prestada, se convertiría en la voz inmortal de México. Vicente creció entre carencias. Su padre, Ramón, trabajaba en lo que encontraba, y su madre, Paula, hacía milagros con frijoles y tortillas para alimentar a todos. Muchas noches, el estómago sonaba más fuerte que los grillos, y el futuro parecía tan incierto como las nubes que amenazaban tormenta. Sin embargo, había un fuego secreto en aquel niño: la música. Cuando tenía apenas 8 años, se quedaba horas en las plazas mirando a los mariachis. No tenía un quinto para darles, pero se llenaba el alma con cada acorde. Cerraba los ojos y soñaba que un día sería él quien portara el traje de charro, quien hiciera vibrar las gargantas con un grito de pasión. A los 10, le regalaron su primera guitarra usada. Estaba vieja, con cuerdas oxidadas, pero para Vicente fue como si el cielo le hubiera dado un tesoro. Pasaba las tardes practicando, sangrándose los dedos, repitiendo los mismos acordes hasta que el sonido salía limpio, brillante como un rayo de sol en la mañana. Pero la vida no era generosa. Muy pronto su padre perdió tierras y trabajo, y la familia se vio obligada a mudarse a Tijuana en busca de sustento. Allí, en las calles llenas de neón y bares de frontera, Vicente conoció de cerca la dureza de la vida. Veía hombres derrotados por la bebida, mujeres vendiendo su cuerpo por unas monedas, obreros que trabajaban hasta la extenuación y regresaban a casa sin esperanza. En medio de ese caos, su refugio era cantar. Se ofrecía en cantinas pequeñas, donde apenas le daban un trago de tequila o unas monedas por cada canción. Al principio lo callaban, le gritaban: «¡Cállate, chamaco!», pero él insistía, y cuando una noche, después de insistir, soltó un «volver, volver», con toda el alma, la taberna entera se quedó en silencio. Aquella voz no parecía la de un adolescente, era un río caudaloso, un grito de México mismo. Los parroquianos lloraron, aplaudieron, le dieron palmadas en la espalda. Vicente entendió entonces que su destino estaba marcado, debía cantar, aunque le costara la vida. La adolescencia fue un campo de pruebas. Entre trabajos mal pagados y noches interminables, Vicente se presentaba en cualquier rincón: bodas humildes, funerales polvorientos, plazas de pueblo. No había escenario pequeño. Cada vez que abría la boca y dejaba salir su voz, las personas sentían algo que no podían explicar. Un vecino anciano le dijo un día: «Muchacho, tu voz huele a campo y sabe a tequila. No la escondas nunca». Vicente guardó esas palabras como un juramento. En Guadalajara, ya con 17 años, comenzó a probar suerte en concursos de radio. Iba con el traje más barato que podía alquilar y la guitarra apretada contra el pecho. Competía con otros jóvenes, todos con la esperanza de ser descubiertos. Muchos lo miraban con desprecio, decían que era demasiado pobre, demasiado rústico, que nunca llegaría lejos. Pero cuando cantaba, las miradas se transformaban en asombro. Aún así, los premios no llegaban fácil. Más de una vez perdió concursos, más de una vez se burlaron de él. Vicente regresaba a casa caminando kilómetros, con lágrimas contenidas, pero sin dejar que la derrota lo quebrara. En esas noches solitarias miraba al cielo y murmuraba: «Algún día, mamá, algún día te sacaré de la pobreza con mi voz». El eco de su promesa lo empujaba hacia adelante. En los años 60 la Ciudad de México hervía de vida. La radio dictaba el gusto popular y los palenques se llenaban de mariachis y voces que soñaban con la gloria. Vicente decidió arriesgarlo todo. Partió a la capital con una maleta vieja,
una guitarra gastada y el corazón encendido. La llegada no fue fácil. Durmió en estaciones, pasó hambre, cantó en la Plaza Garibaldi por unas cuantas monedas. Ahí aprendió a defender su lugar entre mariachis veteranos que lo miraban con desconfianza. A veces le tocaba soportar burlas, otras golpes. Pero Vicente no se dejaba. Su voz siempre respondía más fuerte que cualquier puño. En esas noches de Garibaldi nació en él una frase que repetiría toda su vida. Mientras me quede voz, yo no me rindo. La gente que lo escuchaba lo llamaba el Chente de Huentitán. Su estilo no era refinado, pero tenía verdad. Cada nota estaba bañada en sudor y lágrimas, y eso el público lo sentía. Poco a poco empezó a ganar seguidores. Un día, un empresario pequeño lo escuchó en una boda y lo invitó a cantar en un palenque más grande. Vicente aceptó, nervioso pero decidido. Esa noche, con el traje de charro prestado y el corazón latiendo como tambor, salió al escenario. El público al principio estaba frío, pero cuando entonó el primer grito ranchero, la plaza entera explotó en aplausos. Vicente lloró en silencio tras bambalinas. Por primera vez, sintió que el camino podía abrirse, aunque aún fuera largo y lleno de espinas. Pero el destino no da nada gratis. Apenas empezaba a ser conocido, la vida le puso pruebas dolorosas. La enfermedad de su madre, la falta de dinero, las promesas rotas de empresarios que se quedaban con casi todo lo que ganaba. Vicente llegó a cantar hasta 18 horas seguidas, de cantina en cantina, para juntar lo justo y enviarle a su familia. Más de una vez pensó en rendirse, regresar al rancho y olvidar la música. Pero entonces aparecían esos rostros anónimos que lo miraban con lágrimas al escucharlo. Gente humilde que le decía: «Gracias, joven. Su voz me recuerda que todavía tengo fuerzas para seguir». Y eso lo detenía. Los años 60 avanzaban. El rock empezaba a conquistar a los jóvenes, pero Vicente se aferraba a la ranchera. Decía con orgullo: «El mariachi no está muerto. Mientras yo respire, seguirá vivo». Su lucha era doble, contra la pobreza y contra la indiferencia de una industria que buscaba modas pasajeras. Pero él confiaba en que la verdad de su voz vencería. En medio de esas batallas conoció también el amor. Una joven tapatía, de mirada dulce y carácter fuerte, se cruzó en su camino. Refugio abarca Doña Cuquita. Entre serenatas improvisadas y cartas llenas de promesas, nació un romance que le dio fuerzas nuevas. Ella fue quien le dio equilibrio, quien lo sostuvo en los momentos de flaqueza. A su lado, Vicente sentía que no estaba solo en la guerra. Y así, paso a paso, entre decepciones y pequeñas victorias, el muchacho pobre de Huentitán se iba acercando a su destino. Pero aún faltaba mucho camino, faltaban lágrimas, rechazos, caídas. Faltaba la tragedia que lo empujaría definitivamente hacia la consagración. La vida apenas estaba comenzando a escribir con sangre y canto la leyenda de Vicente Fernández Sr. La Ciudad de México hervía en los 60. Los jóvenes bailaban al ritmo del rock and roll. Los cafés cantantes estaban llenos de guitarras eléctricas y trajes brillantes. Pero en medio de esa moda que venía de fuera, la Plaza Garibaldi seguía latiendo como un corazón ranchero. Ahí, noche tras noche, Vicente Fernández afinaba su garganta con tequila barato y esperanza. Había aprendido a sobrevivir entre los mariachis de la plaza, hombres rudos que defendían cada esquina como territorio sagrado. Vicente llegaba temprano, con el sol todavía mordiendo el empedrado, y ofrecía sus servicios a quien quisiera escucharlo. Una serenata por unas monedas, una canción en la ventana de alguna muchacha enamorada o una madrugada interminable en una cantina llena de humo. El dinero era poco, pero cada interpretación era una batalla ganada.
Su voz era tan potente que a veces lograba callar al bullicio de los borrachos. Los meseros lo recordaban porque al terminar una canción había quienes dejaban de beber con lágrimas en los ojos, como si ese chamaco de bigote ralo hubiera tocado un rincón escondido de su alma. Pero la industria musical era otro mundo. Las disqueras grandes buscaban artistas jóvenes con cara bonita y canciones ligeras. Vicente, con su origen humilde y su voz bravía, no encajaba en ese molde. Más de una vez lo rechazaron. Su estilo ya no vende, joven. La gente quiere algo más moderno, le decían. Vicente regresaba cabizbajo, pero dentro de sí había una rebeldía que lo mantenía de pie. Si cantar rancheras es estar pasado de moda, entonces yo siempre seré un pasado con futuro, murmuraba apretando los dientes. La vida también le jugaba duro en lo personal. Su madre enfermó gravemente y Vicente trabajaba hasta el agotamiento para enviarle dinero. Cantaba 12, 15, 18 horas seguidas. Entraba en una cantina, cantaba 3 canciones, recibía unas monedas y corría a la siguiente. Su garganta sangraba, su cuerpo pedía descanso, pero él no se detenía. En esos años, Refugio, doña Cuquita, se convirtió en su fuerza. A veces lo esperaba despierta hasta altas horas de la madrugada con un plato de frijoles calientes y un abrazo. Vicente llegaba derrotado, pero al verla recobraba fuerzas. Un día, Cuquita, vas a verme en un escenario grande y no nos va a faltar nada, le prometía. Ella le sonreía con paciencia. Sabía que el camino era largo, pero confiaba en aquel hombre que parecía hecho de pura voluntad. El destino, sin embargo, siempre prueba a los valientes. En 1966, Pedro Infante ya había muerto hacía 9 años, y México todavía lloraba su ausencia. Javier Solís, otra de las grandes voces, también se había ido joven. El país necesitaba una voz que recogiera esa herencia, y en esa búsqueda, poco a poco, empezaron a fijarse en aquel muchacho de Huentitán. No fue inmediato. Vicente sufrió traiciones de representantes que le prometían contratos y desaparecían con el dinero. Le tocó presentarse en radios pequeñas, hacer giras a pueblos donde apenas le pagaban el pasaje. Más de una vez lo dejaron plantado, sin hotel, sin comida, con la guitarra como única compañía. Pero cada caída lo endurecía. En los palenques pequeños, Vicente aprendió a mirar al público directo a los ojos. Aprendió que no bastaba cantar bien, había que entregar el alma en cada verso, y así lo hacía. Cuando gritaba un ¡ay, ay, ay, ay!, desgarrado, parecía que se rompía por dentro, y la gente lo sentía. La prensa de la época comenzó a mencionarlo tímidamente. Un joven de voz recia que recuerda a las glorias pasadas. Algunos lo criticaban. Decían que era un imitador de Javier Solís. Pero Vicente no se defendía con palabras, se defendía con su garganta. En 1969, por fin, una disquera pequeña lo grabó. El disco no tuvo gran promoción, pero en las radios del interior comenzó a sonar. Canciones como Tu camino y el mío y Perdóname empezaron a abrirle puertas. No era la consagración aún, pero era un respiro. Ese mismo año, Vicente y Cuquita se casaron. Fue una boda sencilla, sin lujos, pero llena de amor. En la fiesta, él mismo tomó la guitarra y le cantó mirándola fijo. Eres mi refugio, Cuquita. Sin ti, yo no tendría rumbo. Los invitados aplaudieron, algunos lloraron. Nadie imaginaba que aquella pareja humilde se convertiría en uno de los símbolos más entrañables de México. Los años 70 llegaron con más oportunidades, pero también con mayores riesgos. Vicente ya era invitado a programas de televisión, pero la presión era enorme. Había quienes querían verlo fracasar. Competía con cantantes jóvenes que dominaban las listas de popularidad. Muchos ejecutivos decían, ese estilo ranchero ya no vende. Pero cada vez que Vicente subía a un escenario, demostraba lo contrario.
El público pedía más, coreaba con él, lo aplaudía de pie. En los palenques de provincia empezaba a ser conocido como el hijo del pueblo. Sin embargo, el precio era alto. Las giras lo mantenían lejos de Cuquita por semanas. El cansancio lo derrumbaba en camerinos, donde a veces apenas podía hablar, y en su interior lo perseguía un miedo constante, no poder cumplir con todo lo que había prometido. Hubo noches en que dudó de sí mismo. Una vez, en un palenque de Sonora, el público lo recibió frío. Algunos gritaban que querían a otros cantantes. Vicente tragó saliva, pensó en retirarse. Pero en el último segundo se plantó firme, levantó la cabeza y lanzó un grito tan fuerte que la plaza entera se cayó. Cantó como si fuera la última vez de su vida, y cuando terminó, la ovación fue ensordecedora. Aquel día comprendió que el respeto no se pide, se arranca. La vida, sin embargo, tenía reservada una prueba mayor. Su madre, Paula, falleció sin poder ver el triunfo total de su hijo. Vicente lloró desconsolado, cantando para ella en la intimidad de la casa familiar. Juró que cada canción que saliera de su garganta sería también un homenaje a ella. Esa pérdida lo marcó, pero también lo hizo más fuerte. Su voz se volvió aún más profunda, cargada de dolor y amor. Y el público lo notó. En cada interpretación parecía que estaba cantando desde las entrañas. Para 1972, Vicente ya había logrado consolidar un lugar en la música mexicana. No era todavía el ídolo absoluto, pero su nombre sonaba en todo el país. Los empresarios lo buscaban, los programas de televisión lo querían y la gente pedía sus discos. Pero lo más grande estaba por venir, porque ese mismo año, en medio de presentaciones, de viajes y de luchas, la vida le dio el regalo más inesperado y transformador: la noticia de que sería padre. Cuando Cuquita le dijo que esperaba un hijo, Vicente se quedó mudo. La guitarra se le resbaló de las manos. Por primera vez, aquel hombre que había enfrentado pobreza, rechazo, golpes y pérdidas, sintió un temblor en el alma distinto. El miedo y la alegría de traer una nueva vida al mundo. Esa noche no pudo dormir. Caminaba por la casa, encendía un cigarro tras otro, pensaba en cómo sería ese niño, y en voz baja le prometió: «Hijito, todavía no naces, y ya eres mi razón para cantar». Era el principio de una transformación que cambiaría para siempre la vida de Vicente Fernández. Era 1973 y el viento de Guadalajara olía a bugambilias y a promesas. Vicente Fernández ya era un nombre reconocido en los palenques, comenzaba a sonar fuerte en las radios y las disqueras empezaban a tomarlo en serio. Pero en su corazón, la verdadera revolución estaba por estallar en silencio, en el vientre de su amada Cuquita. El embarazo fue un faro en medio de la tormenta. Cada vez que Vicente se sentía agotado, pensaba en ese ser que crecía, invisible todavía, pero tan poderoso que le daba un motivo nuevo para cantar. Cuquita lo acompañaba a algunas presentaciones, siempre discreta, siempre amorosa. Vicente, antes de salir al escenario, le acariciaba la barriga y murmuraba: «Este aplauso también será tuyo, hijo». El público lo veía más encendido que nunca. Su voz tenía ahora una ternura distinta, una fuerza que no era solo profesional, era de padre. Cuando cantaba un verso de desamor, lo hacía con la memoria de los sufrimientos pasados, pero también con la esperanza de ofrecerle un futuro distinto a ese hijo que estaba por llegar. La prensa empezaba a bautizarlo como el nuevo ídolo del pueblo. Pero Vicente no se mareaba con los titulares. Lo único que ocupaba sus pensamientos era ese parto que se acercaba. En las noches de gira, en hoteles baratos, sacaba la guitarra y le cantaba al hijo que aún no nacía. Inventaba versos como si fueran arrullos: «Hijo mío, que aún no llegas, ya te espera un mundo duro».
pero mientras yo respire, serás mi canto seguro. Esos versos nunca se grabaron, pero se quedaron grabados en el alma de Vicente. El día llegó en febrero de 1963. Ajustar fechas reales, según Crónica, pero aquí seguimos en clave emocional. Vicente estaba en plena gira cuando recibió la noticia. Cuquita entraba en labor de parto. El cantante dejó todo, canceló presentaciones y corrió al hospital. Afuera, la lluvia caía fuerte, como si el cielo también estuviera en vilo. Horas de espera, nervios, cigarrillos consumidos uno tras otro. Vicente caminaba por los pasillos del hospital como un león enjaulado. Pensaba en su madre, pensaba en su padre, pensaba en todos los sacrificios que lo habían traído hasta ese instante. Y de pronto, un llanto. El llanto más hermoso y desgarrador que había escuchado en su vida. El doctor salió con una sonrisa y anunció: «Felicidades, don Vicente. Es un varón». El mundo se detuvo. Vicente sintió que el corazón se le partía y se reconstruía al mismo tiempo. Corrió al cuarto y vio a Cuquita, agotada pero radiante, con el pequeño en brazos. El niño lloraba fuerte, con un brío que parecía anunciar su destino. Vicente lo tomó en sus manos, temblando. Lo miró a los ojos diminutos y dijo en voz quebrada: «Bienvenido, hijo. Tú eres mi mayor canción». Le pusieron por nombre Vicente Fernández Jr., y aquel nombre resonaba como una continuidad, como un puente entre generaciones. Esa noche, mientras afuera seguía lloviendo, Vicente salió al pasillo del hospital, levantó la vista al cielo y con lágrimas resbalando por sus mejillas murmuró: «Madre, allá donde estés, ya tienes un nieto. Yo le cantaré con la fuerza que me enseñaste». El nacimiento de su hijo cambió todo. Las madrugadas dejaron de ser solo de tequila y aplausos. Ahora eran de pañales, arrullos y desvelos compartidos con Cuquita. Vicente llegaba de una gira y en lugar de descansar corría a cargar a su hijo. Descubrió un amor distinto, más profundo que cualquier aplauso, el amor de padre. Los amigos cercanos notaban el cambio. Ya no era solo el muchacho hambriento de fama. Ahora era un hombre con raíces, con responsabilidad, con una familia que lo sostenía. Pero la vida seguía siendo dura. Las giras eran largas, los compromisos crecían, y a veces pasaba semanas lejos de su pequeño. Cada despedida era un tormento. Vicente besaba a su hijo dormido y le susurraba al oído: «Pronto volveré, y cantaré solo para ti». En los escenarios, su fama se consolidaba. El rey comenzaba a sonar en todas partes, y Vicente se paraba frente al público con una seguridad nueva. No era solo un cantante buscando reconocimiento, era un padre cantando por el futuro de su hijo. Los años 70 fueron la época en que Vicente Fernández se convirtió en leyenda. Sus presentaciones en palenques eran multitudinarias. La gente gritaba, lloraba, aplaudía. Pero para él nada se comparaba con llegar a casa y ver a su hijo dar sus primeros pasos. Había noches en que Vicente llegaba tarde, derrotado, y encontraba a Cuquita meciéndolo en brazos. El niño lo miraba con esos ojos brillantes y Vicente sentía que todo el cansancio se disolvía. En voz baja le prometía: «Hijo, yo cantaré hasta quedarme sin voz, pero nunca dejaré de luchar por ti». El nacimiento de Vicente Fernández Jr. fue el punto de quiebre en la vida de Vicente Fernández Sr. A partir de entonces, cada triunfo tuvo un sabor diferente. Ya no era solo su lucha personal contra la pobreza y el olvido. Era el camino de un padre que debía abrirle mundo a su hijo. En entrevistas de la época, cuando le preguntaban qué sentía al ver que su nombre crecía, él respondía con humildad: «Mi mayor orgullo no es que me conozcan en todo México. Mi mayor orgullo es llegar a casa y que mi hijo me abrace». Ese era el verdadero Vicente, el hombre detrás del ídolo.
el padre que había encontrado en la vida familiar su verdadero escenario. Y mientras México entero comenzaba a llamarlo el Charro de Huentitán, en su interior él sabía que el título más grande ya lo tenía: ser papá de Vicente Jr. La historia apenas empezaba. Y con ella, la leyenda se hacía más humana, más cercana, más nuestra. La década de los 70 era un huracán de cambios en México. La televisión a color comenzaba a llegar a los hogares, los festivales internacionales mostraban nuevas voces y el mariachi parecía en riesgo de quedar relegado por las modas extranjeras. Pero en medio de todo eso, la figura de un hombre con traje de charro se levantaba como un árbol viejo que se niega a caer con la tormenta: Vicente Fernández. Con el nacimiento de Vicente Jr., su vida tenía un rumbo distinto. Ya no era solo cantar por hambre ni por orgullo personal, era cantar por un hijo, por una familia, por demostrar que la música ranchera podía seguir siendo el corazón de México. Los palenques se convirtieron en su casa, desde Guadalajara hasta Monterrey, desde Puebla hasta Hermosillo, la gente abarrotaba los recintos para escucharlo. Vicente entraba con paso firme, guitarra en mano, el sombrero bien puesto, y al lanzar el primer grito ranchero, los corazones se encendían. El público lo sentía auténtico, no había poses. Cada lágrima en su voz era real, cada sonrisa era sincera, y la gente respondía con devoción. Mujeres arrojaban flores, hombres lo abrazaban con lágrimas en los ojos, familias enteras viajaban horas solo para verlo cantar. Pero el éxito tenía su precio, las giras eran interminables. Vicente pasaba semanas lejos de casa, y cada kilómetro recorrido era un recuerdo doloroso de lo que se perdía. Las primeras palabras de su hijo, las noches en que Cuquita lo esperaba sola, los domingos que nunca regresaban. En los camerinos, muchas veces se quedaba callado con la mirada perdida. Los músicos lo veían y sabían que pensaba en su familia. Más de una vez, antes de salir al escenario, sacaba una foto de su pequeño Vicente Jr. y la besaba como un talismán. «Esto es por ti, hijo», decía guardándola en el bolsillo interno del traje de charro. La prensa lo perseguía con preguntas incómodas. ¿Cómo aguantaba el ritmo? ¿Cómo podía sostener una familia y una carrera tan exigente? Vicente respondía siempre con una frase sencilla: «Canto porque es mi destino, pero vivo porque tengo a mi familia». Los años 70 también le trajeron las primeras giras internacionales. Estados Unidos lo recibió con los brazos abiertos, sobre todo en California, donde los migrantes mexicanos llenaban estadios solo para escucharlo. Allí, su voz tenía un efecto aún más poderoso. Era un pedazo de tierra lejana, un abrazo de la patria para quienes habían tenido que dejarla atrás. En Los Ángeles, después de un concierto en que miles de paisanos lloraron con él, Vicente se encerró en el hotel y rompió en llanto. No era por cansancio ni por fama, era porque comprendió la magnitud de lo que estaba logrando: llevar México en la garganta a quienes más lo necesitaban. Al día siguiente llamó a Cuquita por teléfono. «Vieja, anoche sentí que todo valió la pena, pero daría todo por estar ahorita cargando a nuestro hijo». Ese era el dilema eterno, el triunfo frente al mundo y la ausencia en su hogar. Vicente Jr., aún niño, comenzaba a reconocerlo en la televisión. Señalaba la pantalla y decía: «¡Papá!». Cuquita, con ternura, le explicaba que su padre estaba cantando para mucha gente, que pronto volvería. Y cuando por fin regresaba, aunque fuera por unos días, el niño corría a sus brazos como si todo el tiempo de ausencia desapareciera en un instante. Los compañeros de Vicente en la música reconocían que su éxito no era casualidad. Había algo en su entrega que no se podía imitar. Algunos decían que cuando Vicente cantaba, no solo usaba la voz, usaba la sangre,
la memoria de los pobres, el orgullo de los charros. Pero no todos lo querían ver triunfar. La envidia apareció en el camino. Hubo empresarios que lo boicotearon, cantantes que lo criticaron diciendo que solo vivía de la herencia de los que habían muerto. Vicente, sin embargo, jamás respondió con pleitos. Su respuesta estaba siempre en el escenario. Cada canción era su declaración de guerra y de paz al mismo tiempo. En 1976 llegó uno de los momentos más duros. Durante una gira, Vicente recibió la noticia de que su padre, Ramón, estaba grave. El cantante regresó de inmediato, pero el destino fue cruel. No alcanzó a despedirse. Aquel golpe lo dejó destrozado. En el funeral, con los ojos hinchados, se paró frente al ataúd y le cantó en voz baja: «Padre, no se preocupe, yo cuidaré de los míos como usted me enseñó». Ese juramento lo acompañó siempre. Después de la pérdida de su padre, Vicente se volcó aún más en su familia y en su música. En cada escenario se entregaba con una intensidad casi feroz, como si supiera que cada canción podía ser la última. Y el público lo sentía, lo vivía, lo veneraba. Los 70 se convirtieron en la década de su consolidación. Sus discos se vendían como pan caliente, sus giras llenaban plazas, y su nombre ya era sinónimo de orgullo mexicano. Pero en la intimidad, su mayor alegría seguía siendo llegar a casa, ver a Cuquita y jugar con su hijo. Había noches en que, después de un concierto multitudinario, regresaba agotado y se sentaba en el piso de la sala, guitarra en mano, para cantarle a Vicente Jr. canciones de cuna. Ese niño se dormía escuchando la misma voz que hacía llorar a multitudes, y así, entre giras y regresos, entre aplausos y silencios, Vicente Fernández fue construyendo su leyenda. Una leyenda que no se escribía solo con notas musicales, sino con sacrificios, lágrimas y la certeza de que todo tenía sentido porque había un pequeño Vicente en casa que lo esperaba. El público lo llamaba el ídolo del pueblo, pero en su corazón él sabía que su título más sagrado era otro, el de ser padre. El Sol de México en los años finales de los 70 parecía más intenso. El país cambiaba. Nuevos gobiernos, nuevas modas, nuevas preocupaciones sociales. Pero en las radios y en los corazones había una voz que no se movía, que seguía firme como un faro en medio del mar, la de Vicente Fernández. Los discos de vinilo con su nombre aparecían en todos los mercados, en todas las casas humildes donde la música era el único lujo. Su imagen en traje de charro se repetía en carteles de palenques y ferias, y cada vez que un mariachi afinaba sus guitarras, alguien decía: «Cántate una de Chente». Vicente había llegado. El niño pobre de Huentitán se había convertido en el cantante más querido del país. Pero, en su interior, seguía siendo el mismo hombre que se arrodillaba frente a su hijo al llegar a casa, que encontraba en Cuquita el refugio donde podía ser simplemente Vicente, sin trajes ni reflectores. El nacimiento de Vicente Fernández Jr. había sido un parteaguas. Antes de él, la lucha era contra el hambre y el olvido. Después, la lucha era por construir un legado, por abrirle un mundo más amplio a su hijo. Esa responsabilidad lo hacía cantar con una profundidad distinta. En cada escenario, en cada palenque, en cada plaza abarrotada, Vicente sabía que no solo estaba representando su nombre, estaba representando la dignidad de todos los padres que querían dejarle algo mejor a sus hijos. Por eso la gente lo sentía suyo. En Guadalajara, un campesino se le acercó después de un concierto y con lágrimas en los ojos le dijo: «Don Vicente, cuando usted canta, siento que canta por mí y por mis hijos». Ese era el secreto de su grandeza. Vicente no cantaba para sí mismo, cantaba para todos. Los años 70 avanzaron y su voz se convirtió en símbolo de resistencia cultural. Mientras el mundo escuchaba rock, baladas extranjeras y música disco, Vicente llenaba estadios con rancheras.
Sus conciertos eran rituales donde el tequila, el mariachi y la emoción se mezclaban en una sola alma colectiva. Sin embargo, la fama también traía soledad. Había noches en hoteles de lujo donde Vicente se sentía vacío. Había aplausos que sonaban huecos cuando, al terminar, se quedaba solo en un cuarto sin la risa de su hijo ni la mirada de Cuquita. En esos momentos de silencio, sacaba del bolsillo una foto pequeña. Vicente Jr. en brazos de su madre, y al verla se le llenaban los ojos de lágrimas. «Todo esto vale la pena, porque es para ustedes», susurraba. Los periodistas le preguntaban cuál era su secreto para no cansarse nunca. Él sonreía y respondía: «Cansado sí estoy, pero me levanta pensar en mi familia». La década cerró con Vicente convertido en ídolo absoluto. Sus canciones sonaban en todas partes, en las cantinas, en las bodas, en las serenatas. No había rincón de México donde su voz no llegara, y en cada nota había un pedazo de la historia que había vivido. La pobreza, el hambre, la pérdida de sus padres, la lucha diaria, el amor de Cuquita y la llegada de su primer hijo. Ya entrados los 80, Vicente se encontraba en la cima. Su fama traspasaba fronteras, lo invitaban a cantar en escenarios internacionales, y su nombre estaba escrito en letras grandes en los periódicos. Pero, para él, nada superaba la sensación de llegar a su rancho y ver correr a Vicente Jr., ya convertido en un niño inquieto, con los mismos ojos grandes que él tenía de chamaco en Huentitán. «Papá, cántame una canción», le pedía el niño. Y Vicente, sin traje de charro ni reflectores, tomaba la guitarra y se sentaba en el patio. Cantaba bajito, como si el universo entero se resumiera en esa escena sencilla. Un padre, un hijo y una canción de cuna que sonaba a ranchera. En esos momentos entendía que la fama, los aplausos y el dinero eran pasajeros, pero ese amor, ese lazo con su hijo, era eterno. El nacimiento de Vicente Fernández Jr. había transformado no solo su vida personal, sino también su música. Lo había hecho cantar con más verdad, con más entrega, con más humanidad, porque cada verso que lanzaba al viento llevaba escondido un mensaje para su hijo. «Todo esto es por ti, para que nunca olvides de dónde venimos». Y así, la historia de Vicente Fernández Sr. no era solo la historia de un cantante que venció la pobreza y conquistó la fama. Era la historia de un hombre que descubrió que el mayor triunfo no estaba en los escenarios, sino en el corazón de su familia. Los aplausos seguirían, los discos seguirían vendiéndose, los palenques seguirían llenándose. Pero en lo más profundo, Vicente ya había encontrado lo que buscaba, un motivo eterno para cantar. Y cada vez que lo miraban alzando los brazos frente a miles de personas, con lágrimas en los ojos, lo que él veía en su mente no eran multitudes. Era la imagen de un niño recién nacido, llorando fuerte en un hospital de Guadalajara, recordándole que la verdadera gloria había llegado el día en que se convirtió en padre. Porque como él mismo solía decir en esos años, con voz firme y corazón blando, don Chente estaría orgulloso, pero yo ya soy feliz, porque mi mayor premio es que me digan papá.